Allahu, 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 Allah, Allahu, Allah. Yang pertama, berkaitan dengan muasyarah ini, sunat bagi seorang suami, nyoe ateueh lakoe, untuk óh lheueh akad nikah geupeugét walimah. Sunat bagi suami melaksanakan walimatul urus atau menjamu kawan handai taulan tatkala setelah selesai perkawinan yang hukumnya sunat muakkad. Hal tersebut dilakukan oleh Rasulullah. Karena nyan amalan nyan amalan nyang na toladan, nyang na contoh nyang pernah geupeubuet lé Rasulullah, maka teukeudi geutanyoe tapeutamong adat bék berlebihan that. Bék sampoe gadôh sunat gara-gara adat. Karena di geutanyoe kadang-kadang kon cukup tameuhabéh bak ata nyan. Dan ata nyan seubeuna jih hana payah tapeugah lé menyangkut deungon meunyoe lheueh akad nikah beuna walimah, beuna pesta perkawinan. Teuma dalam pesta perkawinan nyoe payah taeu adab-adab jih. Bahkan meunyoe geutanyoe jinoe kon untuk tapromosi untuk peugét. Neupike payah tarem, payah rem ateueh nama keuncang that iplueng ata nyan. Ma peureulée na kendali bacut rem supaya bék sampoe meulangkah nyang sifatnya sunnah, oh jiplueng kadang-kadang di dalam jih jeuet keu hana sunnah. Dasar daripada sunat untuk membuat walimatul urus, yaitu menjamu orang-orang, peujamé ureuëng, bi makan dan minum kepada ureuëng, jeuet bu, jeuet sie, jeuet kueh, macam-macam, jeuet ruti bak ureuëng hana pajoh bu. Nyan. Nyang ata nyan adalah ateueh lakoe ilée dasar phon. Nyan. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah untuk menyampaikan bagi Sayyidina Abdurrahman bin Auf, tatkala Abdurrahman menyampaikan bak Rasulullah bahwa ia telah melaksanakan akad nikah dan sudah kawin dengan seorang wanita. Lantas saat itu Nabi geukheun, "Aulim walau bisyah." Ya, peugötlah jamuan makan. Peugötlah walimah, walaupun saboh kaméng. Nyan saboh kaméng nyan ka sederhana. Artinya, buatlah olehmu, wahai Abdurrahman bin Auf, akan pesta ataupun jamuan, dan jikalau dengan satu kambing sekalipun, atau biri-biri. Kemudian Nabi juga pernah melakukannya. Ya. Nyoe kadang-kadang na watée awai peugöt walimah bagi nyang na péng trok bak lhée uroe. Maka dalam saboh hadis neupeugah lé Rasul, "Ta'amu awwala yaumin haqqun, wa ta'amu tsani sunnatun, wa ta'amu tsalis sum'atun." Jadi, peugöt walimah, makanan yang dijamukan pada permulaan hari uroe phon, itu adalah hak. Makanan yang dijamukan pada hari yang kedua, itu sunat. Dan makanan yang dijamukan pada hari yang ketiga, itu sum'ah, yakni ria. Sudah melebihi. Dan deh kan jeuet nyoe pesta perkawinan tapeugöt 3 minggu. Jeuet. Uroe phon nyan wajéb jak meunyoe walimatul urus. Undang sunat wajéb jak. Geundang lom nyoe na siuroe teuk, sunat jak. Nah, geubri makan sigoe teuk. Geundang lom sigoe teuk. Nyang keulhée nyan ka pamer. Sum'ah bak ureuëng peugét. Meunyoe meunan, meunyoe sum'ah nyan hana sunat jak deh. Hana sunat jak. Nah, nyan ban, kan? Kemudian, ya, di saat geutanyoe jak menghadiri pada acara walimatul urus, maka sunat kita menjumpai mempelai. Jumpai lakoe ureuëng agam nyang khanuri. Kon yah hai. Sunat tameurumpok lakoe. Nyang keujeuet meunyoe geupeugét di ureuëng inong hana sunat nyang meurumpok ureuëng inong. Bèk teuk ka tajok keunan kawan satu sekolah kaya ucapan seulamat bak aneuk inong gob. Ikeue-keue lakoe tanyoe ka ucapan seulamat. Nama ngon gata puna keu neugiko lakoe. Ya. Karena sunat ateueh lakoe. Sunat jak bak lakoe. Jak meurumpok. Kheun. Ya. Hendaklah sunat kita. Apa dia kata? Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fil khair. Karena takheun bak lakoe. Barakallahu laka. Bukan lakuma. Karena kon dua-dua. Mata teujak ka idong dua-dua, ka keupaya takheun bak dua. Ya, tapi ban tiak mumat jaroe ngon peurumoh gob ateueh peulamiet, nyan ka gadôh ubena sunat tanyoe jak bunoe. Hai ka tapeubuet nyang minimal nyan sunat hana. Meumeukroh pih niet ureuëng peugah. Nyang jeulaih hareuem taumat jaroe ngon hana peureulée. Hana mulai umat jaroe kan hana lapék. Ya. Kheun bak lakoe, barakallahu lakum, laka. Diberi keberkahan oleh Allah kepada kamu. Wa baraka alaika, dan juga keberkahan itu akan selalu tercurahkan selanjutnya kepadamu. Wa jama'a bainakuma fil khair. Beugeupeusapat gata deungon peurumoh gata nyoe dalam kebaikan selalu. Beugeuhimpon, beugeupeusapat, beuseulalu gata dalam dua-dua itu adalah meuna di dalam kebajikan. Berkat Allah bagimu, memberi keberkahan atasmu dan selalu untuk ke depan, dan menghimpun antara kedua kamu dalam kebajikan. Ya. Tujuan daripada walimatul urus adalah karena Nabi geukheun, "A'linu hazan nikah, waj'alu fil masajid, wadribu alaihi dufuf." Ya, nyan uroe geumbira. Jadi, zahirkan, publikasikan oleh kalian terhadap acara kalian sudah kawin. Ya. Ka. Dan jadikan oleh kamu akan dia perkawinan, arti akad, itu lam masjid. Dan pukul oleh kalian saat itu bagi kamu itu atasnya akan rebana. Ya, jeuet péh rebana. Ya, untuk kegembiraan. Teuma nyang masalah kon nyan. Nyang péh rebana, péh rebana, nyang po beurakah, po beurakah. Inoe tapeugah beuet lom. Na beuet lom inan. Pajan geudeungoe rebana, pajan geubeuet, pajan untuk geumeurumpok syarah-syarah inan. Tajak beuet bak ureuëng peureuté bak awak meukat eungkot jak beuet. Sedangkan beuet peurintah geutanyoe, "Iza quri'a alaihimul Qur'an famsitu wastama'u lah." Nyoe ka ibaca Quran di ureuëng, iem dan deungoe beugöt-göt. Jinoe bak awak meukat eungkot jak beuet. Soe salah? Salah ureuëng beuet peue salah awak meukat eungkot dari deungoe beuet? Ya. Jadi, kana teumpat inan, ikheun. Ha, awak kah meukat eungkot bèk peugah haba deungoe beuet ilèe. Ikheun, hai Teungku, keupeue keunoe nyan beuet kamoe deungoe meukat eungkot, hana meuhôi ureuëng nyoe pajan lagot. Ya. Na peue lam dawa? Geupeurintah meunyoe na ureuëng baca Quran, ha, iem mandum. Fastami'u. Deungoe. Amsitu wastami'u. Ha, maka, watèe tapeugöt tadarus payah piléh teumpat. Bak teumpat ureuëng na keuseumpatan deungoe. Teuma tatanyong, padub persen na keuseumpatan geudeungoe beuet meunyoe bak acara walimah? Jeuet pikée-pikée keudroe. Acara peue tapeugöt. Ya, trok keunan geutanyoe sendiri nyang paih tadeungoe. Ha, meurumpok jamé keudeh, ka jak lapor ka abéh eungkôt sie, jih ka hana lé ie, jih ureuëng bingan gob ka abéh beukah. Teungoh sibok deungon nyan, padahai tadeungoe beuet. Tanyong, peue surat beuet tanyoe? Hana kudeungoe nyan, adoe, peue hana kupike keu beuet nyan. Nyan. Maka ilôn kureueng meusaneut bak acara jeuet peugöt haflah malam. Nah, meumalam pih jameun kon beuet geupeugöt. Jameun meunoe. Nyan bak acara ureuëng meukawen, nyan bak lôn. Sang lôn pike saban di pasai nyoe ngon ideh bak ulôn. Ya. Jameun hana lé galom na lagée nyoe keudè. Alat hana meukat keudè. Tapeue tan. Mandum-mandum gotong royong. Jadi malam jih nyan ureuëng nyan geukheun malam teumupéh. Malam teumeusie. Ya, di ureuëng inong nyan mé batée saboh-saboh ngon ku-u dalam, teumupéh, lueh capli macam-macam. Jadi geupeugöt lam malam, tapi kon beuet jameun teuingat lôn, geuyue meuhikayat bak ureuëng tuha. Sabab hana jih, hana tiep jameun. Ha, hana. Hai meunyoe thon-thon 80 Teungku, saboh gampông meunyoe na tiep saboh, radio pih kon tiep. Ya. Tamon keunan jak deungoe mantong. Ikheun di ureuëng nyang kheun, nyang panyang ulée bacut. Dua uroe teuk kon su mantong, nyang ureuëng-ureuëng deuh teukalon. Ka pungo kah ikheun. Ya. Watée nyan pungo ikheun meunyoe ipeugah, meunyan su nyan teuk deuh ureuëng. Pane deuh ureuëng lantong. Ya, karena watée nyan radio, saboh radio nyan mandum-mandum jak. Ramé keunan jak deungoe. Ha. Di watée nyan paléng-paléng geumeuhikayat, ureuëng baca-baca hikayat, cerita, peuet nabi, macam-macam. Ma di ureuëng ku hana that musti jak deungoe nyan. Ha, nyang teumupéh laju nan watée nyan. Jinoe kon, meunyoe hana tapeugöt sapeue haflah tameudoa malam nyan, ya meu'en batée namiet nyoe. Asai ka malam pesta ka meu'en batée. Paléng kureueng ka eunteuk, ka na, meunyoe deuk ka meuho gisa hinan. Ha, beubuet eunteuk nyoe teutalon eunteuk sot bajée. Judi cit nyan. Nyan judi cit. Nyoe teutalon push up 10 goe. Judi cit. Ateueh nama na resiko judi, kon meucé peuteubiet péng, kon bloe-bloe mi dan kon bayeue-bayeue ié ngon. Nyan judi cit. Jadi, ka, bék tapeupanyang keunan. Ha. Jadi, nyan sunat tameudoa. Sunat geubri iklan. Akad nikah sunat masjid. Lheueh akad nikah, geupeugah bak Abdurrahman bin Auf, ya, aulim walau bisyah. Jadi, walimah nyoe, meunyoe walimatul urus, nyan adalah undang jih sunat, hadir jih wajéb nyang hak nyang peurtama. Nyang keudua sunat jak, nyang keulhèe nyan ka sum'ah. Ka peuleumah-peuleumah bak gob ka ria. Ya. Jak nyang wajéb, nyang hak sekali nyang diundang pada walimatul urus. Sedangkan walimatul surur lain hukumnya sunat peugöt, tapi sunat jak. Walimatul surur. Dah walimatul surur, peugöt jamuan makan kana syukran woe bak rantô. Peugöt jamuan makan kana rancana jak musafir. Peugöt jamuan makan karena ka bahagia geutanyoe untuk, ya, syara ka trok iwoe. Ya, peugöt jamuan makan karena ilantik jeuet kepala dinas. Peugöt jamuan makan karena ka lulus peugawée. Peugöt jamuan makan karena ka masa pensiun. Nyan syukur nyang paleng rayeuk, nyan keu watée ka pensiun. Alhamdulillah, ka selesai. Meunan pensiun. Kenapa kon beban hana lé, that brat inan tu. Ya. Peugöt jamuan. Itu surur mandum, kebahagiaan, syukur. Ya. Peue walimatul urus dan walimatul surur? Nyoe wajéb tahadir bagi walimatul urus. Sunat pada walimatul surur bila tidak ada uzur. Ya. Jadi, hukum berbuat walimah bagi orang yang kawin itu sunat muakkad. Seorang yang sunatnya bahwa dia sekurang-kurang sempurna beuna meusaboh kaméng. Sedangkan hadir pada walimah itu hukumnya wajib kecuali karena uzur, maka yaitu tidak wajib. Meunyoe uzur hana wajib. Nyoe uzur nyoe nyang harôh jiteupeue. Maka di dalam suasana membuat walimah, usahakan tidak ada yang membuat orang uzur. Uzur hadir. Yang pertama, uzur hadir karena jiôh, hana ngon tajak. Kon meujak bak walimah, jeuet keu uzur. Meubak wali nikah pih meunyoe trok dua marhalah, han ék geujak, hana beulanja atau gobnyan leumoh, bahkan saat nyan jeuet, meunyoe hana geuwakilah bak ureuëng laén, jeuet pindah akad nikah pada wali hakim. Karena uzur. Meunyoe uzur dalam walimah jeuet karena jiôh. Tapi uzur karena bak walimah nyan jeuet karena walimah itu sendiri. Ya. Andai kata sidroe ureuëng geupeugét walimah dan tateupeue usaha gobnyan meujampu antara haleue deungon hareuem. Ha, gobnyan rot sabé pih na. Óh lheueh nyan jak u blang pih na bacut-bacut. Ha, ata jak u blang na, ata bagian dagang ata nyan pih na. Ha, geupeugét lah pesta. Nyan peue hase blang, peue hase nyan. Nah. Hana jeulaih ka meujampu-jampu inan. Nyan meukruh jak. Kon wajéb. Meusunat hana, meukruh. Meunyoe asli ata hareuem mandum-mandum geupeugét dan tateupeue, hareuem jak. Nah, hareuem jak. Miseue asli, nyan nyang geupeugét walimah cit pakon syukran keunong buntut beuklam. Nyang péng buntut nyan geupeugét teuk syukran, hareuem jak. Nyan, bah. Nyang keudua, uzur nyang beubeda ureuëng, hinan na buet maksiet. Nyang meunyoe tajak keunan, roh takalon maksiet nyan. Nyan pih hana wajéb jak, meusunat pih hana. Bahkan bagi gobnyan uzur geukira. Ya. Untuk uzur dalam suasana keujadian hinan, nyoe macam-macam. Meunyoe sidroe ureuëng, nyoe trok geuh keunan, gobnyan gadôh martabat geuh, gadôh wibawa geuh, gadôh maruah geuh. Bagi ureuëng nyan, nyan hana sunat jak bagi gobnyan. Bagi standar keumuliaan gobnyan. Miseue lôn peugah, nyang biasa tapeugah. Tapeugét walimah. Óh lheueh nyan, taundang ureuëng 3000. Óh lheueh nyan, tapeugét pran. Pran saboh. Óh lheueh nyan, ureuëng geujak, mulai poh 11 sampoe seuleusai. Mandum poh 11, ubena undangan poh 11 mandum taundang. Teumpat pajoh bu saboh. Hana beda undangan, sigoe cetak. Dimulai diundang jam 11 sampai selesai. Mandum jam 11. Mulai jam 11 meutrok tu ureuëng seb jai trok. Geudong lam tarék uroe keudeh, gobnyan ka gét teubiet reuôh, payah mé ié droe keunoe saboh, geujieb lé. Ha. Óh lheueh nyan peuteubiet lé koran, geuteupeupot lé droe geuh. Na panyang antri etno ka keudeh sampoe Polres. Gobnyan. Nyan ubena ureuëng nyan geuanggab itu uzur. Apalagi meunyoe ka tingkat-tingkat 50 watée, asam urat pih kana, teugeudong meungab-ngab lam teuôt kana di gobnyan. Nah. Atau hana panyang antri, tapeugah meunam boh. Nyan taundang ureuëng hana biasa pajoh bu seuradong. Hana biasa mat pingan siblah, mat ié siblah, mat canca siblah, óh lheueh nyan tapeuduek eungkôt sie kreueh lom. Hai ura-ura dibeujeuet gasoe. Peuduek canca saboh. Geuteugon keunoe jipo keudeh, geuteugon keudeh jipo keudeh. Uzur cit nyan, Bu. Ya, alèh nyan tateugon keunoe jiplueng keudeh. Habéh peutam kau tateugok keudeh lom. Meumasalah ngon ureueng laén. Ka lagèe aneuk geutuwa. Urat jih. Jadi, hom, nyang penting meunoe. Lam saboh leumo nyan bri teubiet kilo, pokoknya beumeuteumeung cang laju nyan, ubena asai ka kira soe ka koh mandum ka soe. Nyang gèt-gèt jih ka tapajoh beuklam geutanyoe ureueng keureuja. Ya. Meucampur keunan urat, meuteumé keunan. Habéh na nyang pente-pente keu gasoe. Meunurot nyan, ya. Uzur nyan. Ada uzur nyan, nyoe kupeugah nyoe, nyoe problem. Inoe hana that masalah lé, karena treb that ka trok adat Pran nyan. Awak Perancis nyan treb that ka ipromosi ata nyan. Dan ka mantap lam tuboh ureuëng tanyoe. Tapi tanyoe mita praktis, bukan mita berkah. Khanduri geutanyoe mita praktis, nyang penting khanduri. Kon mita keberkahan. Nyan meunyoe lam kitab Sirus nyoe tabaca, keberkahan, nyan hanjeuet pajoh ilée meunyoe galom rata. Óh lheueh nyan hanjeuet cok nyang jiôh nyang ikeue mantong. Meunyoe neuk kirém beumeuuneun-uneun. Bék rhah jaroe ilée meunyoe ureuëng nyang tapeumulia nyang tuha inan, bék sampoe ue gobnyan bak geukarat malée gobnyan, bék rhah jaroe ilée. Preh sampoe beuseuleusai gobnyan barô tarhah jaroe. Bék tanyoe nyang musen tajam, krak-kruk, krak-kruk, pluh di gobnyan barô dua boh am geuôt. Kana duek lagée nyoe. Teuma kan meunurot Islam brat, brat buet. Meunyoe brat, ngat keumuliaan buet-buet tapeugah. Bak keupeue 60 ribée taundang ureuëng ilée, óh lheueh nyan lagée laba bunoe. Ya. Taundang tanyoe. Bék jiôh that meuteue jeuet tacok abu-abu. Tu taundang nyoe ubena teungku, ubena habéh taundang mandum. Untuk keunan ditu, ataupun hideh na Abu Paya Pasi, Abi Jafar, ubena teungku-teungku habéh tacatat taundang ka geujak. Ma pike keudroe, phon-phon ka gantri lé. Meunyoe han tuwoe geumé tungkat, payah geupeugah bak ureuëng, kacok kayée jih keu tungkat sekarang kudong lé. Untuk keunan geuboh nyoe kon, geumat nyoe lheueh jih, geumat jih, hana geutupat mumat. Ka geujak bak kursi. Pat kupeuduek ié. Abéh buet geuceupet ié ngon bék reubah, kana punggong aqua nyan pih ladum cincu. Lagée punggong manok tuboh dum. Aqua. Meunyoe kon cincu aqua, ladum tanoh. Contoh teumpat imeulho, teumpat imeulho pun nakeuh imupok keubiri. Geupeuduek keunoe singét keudeh, geupeuduek abéh buet geuceupet, geuceupet ngon ujong aki geu ié, bak aki, geuceupet ngon ujong aki baru. Óh lheueh geuceupet ujong aki, ka geupeuduek tungkat, ka keunoe teuh gob tungkat di gobnyan, keunan toe-toe. Óh lheueh nyan di gobnyan eungkot, óh lheueh geuneuk geu, abéh buet geugeu ngon jaroe, abéh buet ié hana meujieb gobnyan, ié nyan ka ngon rhah jaroe ju. Geurhah jaroe beungéh gob, bék bulut. Ha. Nyan uzur nyang lagée nyan. Uzur. Nyang keulhée, meunyoe dub-dub martabat, bék rayeuk Abu Paloh Batée, meunyoe bak geutanyoe. Abu Lhok Nibong, Abi. Abu Manan geujak. Miseue geudong lam kawan ureuëng ka iteubiet reuôh, geusampoe lé reuôh. Ubena ureuëng nyang na meudong bak nyan, kiban peurasaan. Kon gobnyan, i gobnyan meurasa biasa, hana masalah, saban jingah ureuëng nyoe. Agak antri keunan, geudu, geudong, likot, geuranglah sama langkah. Kiban peurasaan murit-murit gobnyan nyang ka meusaboh nyan geuseumeubeuet, tai-eu gobnyan geuantri lam uroe tadi. Nyoe keuh keutoh ma. Gadôh, gadôh martabat gobnyan inan. Gadôh martabat. Memang macam tangan nyan. Nyang hanjeuet lam khanuri peubeda makanan. Tapi peubeda ureuëng, meunyoe ureuëng buta tapeuduek bak teumpat nyang cocok keu ureuëng buta. Ureuëng tuha tapeuduek geupajoh buet bak teumpat ureuëng tuha. Aneuk muda jai na idong pajoh lé peunyan, iji kiban cara pajoh buet sangat plueng-plueng. Bak keucok ikat saboh pingan plueng-plueng aju. Ata lagée nyan adab iji. Adab hana peugah lé, minimal uroe nyoe. Kana tanyoe tapraktek lagée nyan kon lagée tata cara adab makan dalam walimah ataupun bermacam jamuan yang sangat panjang uraian-uraiannya dalam adab makan, adab walimah, adab daripada geutanyoe untuk tapeugét jamuan, minimal tasesuaikan. Ka tapeugét, tasesuaikan. Kon sesuaikan makanan, makanan harôh saban. Meunyoe beda-beda makanan, keudeh hebat-hebat, keunoe kureueng hebat, keudeh bagian, ya, pente-pente, nyan jeuet. Nyan han geubi lagée nyan, dan hana sunat jak meunyoe lagée nyan. Bahkan kon tingkat nyan, geuundang ureuëng-ureuëng teuteuntu mantong hana sunat jak. Geutanyoe teuteuntu. Ha, kiban cit geuundang ateueh nama teutangga, teutangga mandum. Peue gasien, peue kaya saban. Nah, ban. Maka sesuaikan ureuëng tuha kiban cocok. Na nyang kadang-kadang nyang cocok di gobnyan mau keutang udang kiban, di gobnyan cit hana tom geupajoh bu ngon canca. Mita ié glok 'oh padub boh nyang peuduek keu gobnyan. Beuna pat geupeuduek bék geumat ceupé meunoe. Nyoe ban geumat pingan, nyoe pat canca, geucungké keunoe keunoe, habéh pun geuneuk peuduek hana pat peuduek, cit teumpat duek sagai nyang na. Nyang tanyong hana pat duek. Nyoe mandum-mandum adalah gadôh adab walimah. Nyang kadang-kadang bagi ureuëng teuteungku itu menjadi sebagai uzur. Maka hanjeuet takoh reupang uroe nyoe bahwa hukum dasar undangan walimah adalah wajéb tajak. Tapi meunyoe uzur hana wajéb jak. Uzur le macam. Nah, keunan. Atau uzur geutanyoe droe sakét. Nah, itu langkah. Atau uzur tateupeue nyang walimah nyan hinan cit sie kaméng. Di geutanyoe bék lé sie kaméng, mubée hana keunong lé. Ya. Bék sampoe susah ureuëng khauri tajak gara-gara tajak geutanyoe. Di ulôn boh manok teudadar mantong. Pat boh manok teudadar lé gob khanduri. Padahai teuma jak troh boh manok keu geutanyoe lé. Na di geutanyoe ladôm. Jak bak khauri susah po rumoh. Nyang ibeuet sapeue hanjeuet lôn, lôn hanjeuet nyoe kiban cara nyoe. Ilôn hana peue meusen, eungkôt meusen ngon manok teudadar mantong. Nyang hana agak lakée, pai teupat ilée jak croh boh manok teudadar di po rumoh. Iji khanuri untuk ramé-ramé. Meunyoe kira-kira hanjeuet pajoh bék jak aju. Ataupun, oh, ma lôn tuan ka jeuet, memang nyoe cit teungoh lôn diet. Bah ié mantong. Ka tateupeue cit hana paih, bék jak peugaru ureuëng po rumoh. Oh, deuh, tawa tamah warong, hantam ideh beuet-beuet deuh. Adi lagée nyan.